Uuttortikkiartorpugut. Atisaarniarfik Qaqortumiittoq timimut ulluni makkunani ornigarneqarluarpoq. Yes. Angutit arnallu sanigorsaarusuttut oqimaassusaat uuttortarneqarpoq. Soorlu timersoqqittalerpunga ukiup affaa kingulleq immaqa ingerlateqqilerlugu ukiorpaaluit uninnganikuullunga. Ja. Oqinnerulerusupporli. Timi aalatinneratugut timersornikkut taavalu nerisa aamma paarineratugut immaqa taakku ataqatigiitillugit taavalu soorunami aamma nuannersunga eqqarsaatit timi kaammattorlugu eqqarsaateqarniarnissaq taakku sakkugalugit kiilunik katatsiniarsarissuunga. Taava. Maajip qaammataani kiilunik katatarnerpaat pingasut akissarsiassaqartillugit timimut allanik aamma suleqateqarluni aaqqissuussivoq. Ukioq manna tassa siullerpaamik taamatut aaqqissuussivugut, aaqqissuusseqataavugut, eqqigassaqartitsilluta. Maajip peqqissuutigut aamma tapersersorneqarusuppoq. Ukiut tassa arlallit taanna qangali ingerlanneqartartut maajip peqqissuutigut. Oqileqqissooq immaqa. Tapersersuerusulluta. Nalunnginnatsigu qanoq puallarsimalluni immaqaluunniit kiilu eqqortusisimalluni katatsiniaaneq ajornartigisoq. Juunip aallaqqaataani, yes. Maajilli qaammataa kisiat peqataasussap eqqarsaatiginngilaa. Una maajiinnaanngitsoq kisianni ukiut inuunermi allannguinissamut immaqa qanillisaataaniassammat. Ansigtbehandling. Sanigorsarnermik unammisitsilerneq soqutigineqarluarpoq. Soqutigineqarluarpoq qujanartumik. Pissangagisimavoq allagartaliigatta qanitsigineqarumaarnersoq. Tigulluarneqaqaaq inuit 30 tungaanut uuttortipput. Taava qaammat ataaseq qaangiuppat aamma uuttorteqqissapput. Hej, pissanganaq. Unammeqataasussalli nammineerlutik kiilunik katatsiniarnissartik isumagisariaqassavaat. Immaqa sapaatip akunnerani 1 kilo katattaraanni qaammat ataasiivoq 4 kilo, 4,5 kilo taanna immaqa siunnerfigisinnaavara.